Ini seru kan. Nih. Hah? Menyanyi. Hah? Aku belagu, dia jangan gerakan turut. Ah, aneh. Cepet menyanyi. Kadang-kadang ini buru-buru. Moga baik selamanya lili. Lupa itu. Sekali lagi. Lah, Maida, baru no. Sekali, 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 sekali. Apabila Jamila. Hebat. Hebat, kan? Wah sekolah, wah sekolah TK. Seger, baru-baru SMP taun ni TK. Pasti wah dayah nyanyian kena Heli. Dulu. Awak tajah. Ah, coba nani, amun aku kena Heli, sida kena gumunggung. Heli, bung, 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 kemari. Pas, pas, oh, mana? Apa ni baru? Hah? Apa ni baru? Pas, kasih tangkong. Bodoh. Sing, ah, tangkong. Ah. Punya anjing kecil. Kemari. Ayo lari, lari. Kemari. Ayo lari, lari. Kemari, ayo lari, lari. Atau apa ni baru mah? Siapa baso ngonin? Darah kena meong gunggung baso ngono. Ini gunggung. Seger, enak ketok. Oh, salah, jari aku. Kalau kena madian salah, payu. Perlu sakit dadah, anakan ni. Apa? Seger, kena baso baru no, rembe dadah. Sing ndaraq meong kena gunggung baso. Mantep, ketepas sidi aku. Pengantin girang awis ni. Wah, boyaq. Kembe. Hah? Boyaq kembe. Aku doang suruq ngawis. Mate jari kedek-kedek doang. Oh, gawe sampi nama? Ah. Boleh kalau kedek happy. You know happy, senang. Understand, ngerti. Sampi nama sai bengin pan. Sampi nama sai bengin pan. Sai lain, ndeq lamun aku. Kamu doang kakak menu. Barang sampi nama sai benginem. Sai lain, lamun ndeq aku. Hebat. Sampi nama sai pandian. Sai lain, ndeq lamun aku. Sampi nama sai yang bembem betian. Sai lain. Ada dulu apa? Apa dia ni baru mau? Tengah uni tengah beketuan sampi nama sai memang. Sai lain lamun ndeq aku. Nama sai pengen. Sai lain ndeq lamun aku. Sampi nama sai pandian. Sai lain lamun ndeq aku. Sampi nama sai betian. Sai lain lamun aku. Aku bukan lele aku. Weh, aku pacu nawis. Aduh. Hah? Weh, sing nginep kune nana bodoh. Eh, dua kali. Malam. Dua kali dia nginep. Hai, bang, berarti ada satu nama unik baru. Kamu ini. Iya, berkeliling anak ini. Dia tidak baca. Ya, lah, ini. Eh, hah? Ah, saya ngempoh-ngempoh baru. Raden. Apa ni ngempoh? Oh, sengas. Kenapa kamu kurang ajar? Sana. Hah? Sende masuk ke Raden, main latihan itu jadi Raden. Alhamdulillah. Lagu ada mati ngencan. Bang! Betangkem, Bang! Betangkem kena. Bang! Berarti lu, baik nomor HP. Eh, nanti kamu ngempoh lamun lengah. Kedoken lurut. HP dulu. Ane sadar kan bisa nyaup. Ora kanakan mau mbeh mulai jauh HP jauh ke ngawis nyala di sien. Karo poro-poro juga. Bage malang lesa mawadala. Bage malang lesa mawadala. Alah, nene kanak kenon. Rembe tadah nene. Mbe coba yane HP ne. Dah, dah, ngemikir. Sudah HP semendak tuh. Aku tuh keno. Semendak doang. Lah, balik. Ane makam kesen lah. Halo, dadah. Makam kesen anu HP ne. Oh iya, bentar, Mas. Tutik, tutik, tutik. Halo? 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 Bintang untuk meninggalkan pesan atau mematikan HP Anda. Maka suruh mati HP itu perlu. Oh, ndeq mele kadu SL. Ni harus antri luar. Tik, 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 tik. Halo? The number you calling is not TV. Please in later. Hah? Kalau later, berbeda HP ini. Apa kalau later? Oh, Telkomsel. As, taruh nanti jadi apa ya, kan akan no? Tit, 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 tit. Sudah lalu boya. Halo? Nomor yang Anda tuju jangkun talet mako. Maka talet mako lain meleset apa nih? Dah, dah. Bang, salah, salah sekeq. Oh, iya, salah sekeq. Kena jadi salah sopoq. Nah, udah dulu. Coba SL, Mas. Tit, tit, tit. Halo? Nomor yang Anda tuju jangkun lalu main dongklang. Ini nyala. Kita boya katakan wah. Entry, entry. Halo? Sisa pulsa Anda di bawah umur. Pecat kalau meninggal dunia penuh, nak pasung HP. Baru koi siap, bare, bare, bare hande meninggal yang kenyang. Apa ya, sih, kan? Tit, tit, tit. Halo? Halo? Araq dapur nopo? Kanakan no. Hah, berembe, Maq, Maq. Terima terasi ya. Wah, setengah HP, terima terasi, Win. Ah. Batabira, Batabira, jamari. Taqabbalallahu minkum, minna wa minkum. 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 Taqabbalallahu minkum, minna wa Taqabbal ya, ini dengan taqabbal ya karim. Mak. Ah. Taqabbalal, ngangkat lengan dengan ini. Ah. Taqabbalallahu minkum, minna wa minkum. Taqabbalallahu. Pade, pade rumah jadi. Mele jari guru. Pade ndeq tao. Dong bawa sabuk. Apa sabuk kalau dia?